Keren. Aduh, dong. Ngăm yơh. Kâo yơh. Kăč hăng pơdih, kăč kăč, kăč năm ƀŏk. Gưt kâo ƀuh čă abih lin, gơnô wen. Jăn kâo lĕ kơ nao quay, mă phim kâo ak wa. Tui ƀe. Ăm tang hă? Tang ƀu kah hŏ tơ mơ̆ thê. Sa hŏ ya tơ anŭn. Ƀe ñăm kan. Yua ñăm kan. Djơ̆ mă jun tơdơi đih hmua, mă jun. Mă jun. Ƀô̆, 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 ƀô̆. Anai, anai, ƀe ñăm anŭn, ơi. Anŭn, hă? Anai, anai. Sa čô. Sa čô. Sa čô mơ̆ng klĕ. Gŭ đôk anai. Gŭ đôk. Sa čô rao ƀôn. Đây là kiên vàng mọi người nhé. Ngă khua. Hrơi anai mi hyu jik pô tong tao anai. Anai. Jik. Ôi, ngon. Ngọt. Sọp thêm mát thế ra đáp hơn. Hă? Nă? Ñu tăk lĕ hă? Thâo. Hmư̆ mơ̆n nă. Nă anŭn khuă lĕ ƀu nă anŭn. Lĕ mơ̆, hmư̆ ƀu. Hmư̆ ôh la. Hă? Hmư̆ ôh la.